Россияса правительство вынсьӧдіс Коми Республикаын социально-экономическӧй сӧвмӧдан уджтас. Та йылысь индӧд кырымаліс Михаил Мишустин. Татшӧм кабала миян регионлӧн историяын пыртӧны медводдзаысь. Россияса экономика сӧвмӧдан министерство да республикаса правительстволӧн ӧтувъя удж подулын, мый индӧ регионлысь аскиа лун 28-ӧд воӧдз. Казьтышта, кольӧм вежонӧ Федерация Сӧветын мунісны Коми Республика лунъяс. Та кадӧ регионӧн веськӧдлысь Владимир Уйба шуасис Валентина Матвиенко дорӧ. Вы помните, что в 21-м году президент России Владимир Владимирович Путин дал поручение правительству Республики Коми и правительству России подготовить документ, программу социально-экономического развития. Очень непросто проходило утверждение программы. Нам было, несколько раз возвращалась программа на доработку. И на самом деле согласование, сама процедура была очень сложной. И тем не менее мы проделали очень большую работу. И всё правительство, и я лично, и надо отдать должное, что на федеральном уровне нас очень сильно поддерживали коллеги из министерств, ведомств, Министерство экономического развития очень много уделило внимания и поддержки нам. И вот это случилось. Ну и ещё хочу сказать, что мы этот вопрос выносили как главный, как приоритетный на Дни Республики Коми в Совете Федерации. Та могысь юкасны 11 миллиард 400 миллион шайт, на пиысь 8 миллиардыс федеральнӧй кудйысь. Программа пыртӧм отсалас содтыны 800 уджалан места, кыскыны 120 миллиардысь унджык инвестиция да вотысь содтӧд сьӧм, тайӧ 18 миллиардысь унджык. Кабалаын индӧма ӧкмыс медшӧр туйвизь: инвестиция, туйяс, карса лӧсьыд гӧгӧртас да коммунальнӧй объектъяс сӧвмӧдӧм.